Salom, horas mau bata ganupan, Bapa inang kita ganupan kinahulungan ni Tuhan ay bata. Ijon hanami sihol padaskon hata ni Tuhan ay humbani Lukas bindu 8 ayat 26 daskubani ayat 30. Pay may padasanami hata ni Tuhan ase martonggo mahita. Terima kasih Tuhan bani hatamu na siol ondos huban nami pasorap ham tondoy mo tondi na passing ase marhagogohon kanami marpangarusion kanami laho manjalo hatamuon ibaga Jesus Kristus hana martonggo Bapa jalo hamma kanami. Amen. Bapa inang kita ganupan hinakulungan ni Tuhan na ibata hata ni Tuhan na tersurat bani Lukas bin 20 ayat 26 daskubani ayat 30 senon ma hata ni Tuhan. Jadi marlayar masih dia hunagori Gerasa na padipar-dipar pakon Galilea. Sanggah na mandarat ay iya, pajupa ma iya pakon sada halak parhuta ay, na setanon do iya. Anja dumadukah seng rabe iya marhiyo, anja seng be irumah marianan, tapi itanoman mando. Dop ididah Jesus mandoruhi ma iya lanjar manrogop ilobeni anjahan nini ma marsora nagogo mangangaham roh baku Jesus anak ninay bata sitimbulan in huelek-elek maham ulang arsik ham aw ay hiya tahun Jesus do luar setan ay kumbani jolma ay do magati isoro setan ay iya gabe igari anjaha ibayangkon ma iya laho manjagaisi tapi irutus kondo gari ay anjaha ialay setan ayma iya hu halimisan. Jadi isukun Jesus ma iya isedogoranmu gabi ibalosi ma legion ay buedo setan-setan siar bani. Lanjar yelek-elek si dia ma iya ase ulang ipaksa si dia tuat ku nagoritoru. Tapi adong do ijay bani raboyon ay babuy sahulanan bolon manggagati jadi pindoma ase ilopas sedia masuk ujay gabe ibalosima. Jadi luar ma setan-setan ay humbani jolma ay anjay masuk sedia ma babuy ay gabe mardabuhan ma babuy nasahulanan ay hun raboyon ay hubagas tau ay lanjar marmogapan. Dop ididah parmahan ay namasa ay maporus masidia. Ibaritahon sedia maay ihuta ay apa iladang. Jadi marohan mahalak ay lahu mangidah nama saay das masidia bani Jesus anja jupa sidia ma halak nado tinadikon ni setan-setan ay marhiyo anjaha torang maruhur hundul ilambung naheni Jesus gabe mabiar ma sidia. Jadi patugah halak na mangidah ay ma bani sidia sonaha parmalumni nasi niaran ni setan-setan ay. Jadi elek-elek haganu pangisini nagori inggot ni Gerasa ay ma iya ase surut iya kumbani sidia. Ay mabiar tumangdo sidia. Jadi masuk ma iya huparau ay lanjar mulak ma iya. Iya halak na tinadikon ni setan-setan ondi ipangindo do bani atap boydo iya makkasomanisi tapi isuruh ma iya mulak ninima. Mulak mako kurumahmu, baritahon ma haganup na binahen ni naibata hubam, jadi laho ma iya, ibaritahon ma bani haganup huta ay haganup na binahen ni Jesus hubani. Siganjay madas ni, itaganupan hinakulungan ni Tuhan naibata, sangdah marparao Jesus riapa konsusian ni, lako misir hu Galilea uhuta Gerasa, sada daerah na penduduk ni lang halak Yahudi tapi mangirikon budaya Helenistik atape Yunani itor kuasa ni halak Romawi. Bani hutaon ipataridahkon atape ipatalar Jesus dohuma kuasa ni nabaggalin marhitay na yusir ni tondoy na jukat atape roh jahat setan-setan kumbani sada halak dalaki na roh manjupah konsi. Itaganupan simbolis atape iblis yarusi sebagai pemimpin bagi ni ragam ni hagogohon na mangalo na ibata. Jana setan bani panorang ijia ididah nagabe sumber ni marbagai parnaburiton termasuk ma penyakit kejiwaan so namasa bani teks ni ambilang taon.
Isobut do sa halak dalahi na manjupahi Jesus ay makalak na setanon. Bahkan pakorhon ni do maduka sing rabi iya marhiyo anjaka sing be irumah Marianan tapi itanoman mando. Doma gati huma isoro setan ay iya. Mambahin maningon igari anjaha ibayangkon atape dibelengguma iya. Iya laho manjagaisi tapi irutuskon atape diputuskan do gari ay anjaha ialay setan ay ma iya hualimisan. Unjon tarida bahasa gogo tumang do setan na mangyankon halak ay. Setan-setan on manobut gorani ay ma legion. Ya. Bagay do artini do muhubani konteks sejarah legion atape legion ay masada unit tentara Romawi na bahat ni ya 3,000 das kubani 6,000 halak prajurit. Konteks teologis ni martudu-tudu may hubani sekelompok ya roh jahat ya buhay do halak na mabiar mangida halak na setanon ay tapi do pidida Jesus manduruhi ma iya lanjar marrogop ilobeni. Anjani ni ma marsora nagogo mga hamroh baku Jesus anak ni naibata si timbulan in. Welek-welek maham ulang arsik hamaw. Itanday setan ay do hape jati diri ni Jesus in. Hape susian ni sandiri lang manandai jana lang persaya bani Jesus. Sebuton anak ni naibata si timbulan in lahu pataridahkon bahasa setan ay maboto sunabaggal ni kuasa ni Jesus naboy mangarsik-arsik iya. Bani buku pangukapon hata yarsik-arsik disiksa martudu-tudu hubani panguhuman si magira. So nay age na boy mambayan si dia tuat kun nagoritoru ay ma jurang maut tempat penghukuman roh jahat atape Seul ataupun Hades na sering isobut ay ma ya tempat orang-orang mati. Menurut Markus 5:10 ipangindo setan-setan aido ase ulang iusir si dia kun kuta ay halani bani daerah aido si dia markuasa. Ase kata tuat kun nagoritoru mararti do huma marujung ma kuasa ni setan-setan in. Tapi lang isuhuni Jesus panginduan ni setan-setan ay ase tetap Marianan ihuta ay. Tapi lopas do si dia masuk ku bagas baboy sa hulanan bolon na sanggah manggagati. Bani masyarakat Nigeria pangindoan uon usi songon mangindo pindah rumah humbani jolma hupinahan na bani halak Yahudi ay ma binatang na paling najis. Jadi benarlah bahwa tempat setan yang paling cocok adalah tempat yang paling najis. Terkesan do adong komproni Jesus pakon setan-setan ay marhite ya na ilopas Jesus dia masuk ku bagas baboy sa hulanan bolon ay. Tapi izin ni masuki setan-setan baboy ay mardabuhan ma baboy na sa hulanan ay ku bagas tao ay. Lanjar marmugapan bani masyarakat kuno tau ay ma ianan roh-roh dan kuasa-kuasa jahat. Sonay age marpardomuan ku bani dunia orang mati. Jadi bani Jesus langadong kompromi dopak setan-setan. Partaluni setan-setan ay gabe barita na maggaldo. Idida si dia do halak ay do ma itadikon setan-setan ay sonari iya do ma marhiyo an jahat orang maruhur hundul ilambung nahini Jesus. Tapi peristiwa on lang makorhon malas niuhur bani halak nadong ihuta ay tapi patubukon biar niuhur bani sidea ahana binahin ni Jesus ay makorhon harugian bagal do. Marhite na maguan babu sidea. Mereka tidak terharu atas sembuhnya atape selamat ni satu orang tetapi bersedih atas hilangnya harta mereka. Halani do pakparu ni Jesus na mambahin harugian bani sidea ipangindo sidea do ase surut Jesus bani sidea. Ase ulang tambah harugian ni sedia hudobe ni Arion. Di Taganupan, Bapak Inang, respon ni halak na gerasa ay adong dua. Ay mana parlobe, izin setan ay keluar, gabi normal mause garama ay, marhiyo, anjaha torang maruhur. Jana sihol do uhur ni lao, baka sumani Jesus. Parmahan ni baboy mabiar, jana patugahkon ay hubani parhuta, jana parhuta ay lang marmalas niuhur halan yay. Tapi mabiar do ay do ase ipangindo sidea ase misir Jesus lang pala takkas ipatuga masih mabiar sidea bani Jesus hape do masunay do kali garama ay ganggu setan jana ambit ijay Jesus tutu lari maganup setan tapi na jelas lang malas uhur ni sidea halani malum garama ay ya mungkin halani bueni baboy na mati jadi rugi perhuta ay perlu nando rabani sidea baboy ay daripada ya dalahi ay.
Ibalo si Jesus do si dia kala ni misir do Jesus kun huta ay. Atap kala ni hapi ay kunjon tarida lang hape haganupan sirsir manjalo kuasa ni Jesus. Lang hape haganupan manjalo Jesus ibagas malas ni uhur. Ang kusetan mo kan mangindo ko ba ni Jesus sunari pahutape mangindohon ase ulang ijay Jesus. Tapi agepe sunay maningon do barita pasal kuasa ni Jesus ibaritahon ay matugas ni haganup halak na dogma manjalo ilop nyuhur apa pasu-pasu ni naibata songon garama na dogma malumay. Pita iya do na marmalas nyuhur hala ni Jesus jana hala ni aido ase gabe si pambarita iya bani kuasa ni Jesus. Ijon taridah do sunaha seharus ni respon ni halak na do mamanjalo pasu-pasu ni naibata. Anggo halak geresa mabiar do jana hala ni ay lang rasidea dohor bani Jesus. Tapi garama na do mamalum ay gabi si pambarita do. Sedo setan na buhay mambayin kuasa ni Jesus mago. Tapi dolma do nagati manolak manjalo Jesus. Hita ganupan isuhu ni Jesus do panginduan ni halak geresa ay. Tapi pakai jana isuru ni do halak na do maluah. Humbani setan ay mamberitaon haganup na binahen ni naibata hubani. Jana ibaritahon ni ma bani ganup huta ay. Haganup na binahen ni Jesus hubani. Na binahen ni Jesus in laho paluah kon jolma. Humbani gonggoman kuasa-kuasa jahat. Jana sekaligus lau patridah kon kuasani na paluah kon haganup jolma. Jadi on ma naidah kita sunaha iya takas ni kolong ni Tuhan bani haganupan jolma hargado jolmain ilobe-lobe ni Tuhan jana sigol do iya paluah kon haganupan jolmain. Hubani haganupan dosa jana hubani haganupan ay makuasa-kuasa ni sibolis kuasa-kuasa hagulapan na mungkin menguasai uhur pakon pikiran ni jolma ase jolmain lang makaguluhkon harus ni Tuhan na ibata. Jadi ondo gabi sahada huma jaminan ibagas goluhta na markuasa do Tuhan ya laho ya mengusir roh-roh jahat huntong-tongah ni hadirionta. Ase tondi na passing do na marianan ibagas hadirionta ase marite tondi na passing ay pataridahkon kenormalan ibagas hadirionta ay mamariteon makorjahon hapormanon makorjahon na madiar makorjahon harus ni Tuhan na ibata. Ang gulang tondi na passing ay na marianan ibagas hadirionta maka horjata ay mahurja na parohkon habadoron. Ay didah kita bani sadadalahi na kunain na na surapan ni setan ay ya lang marbaju ya. Ya artini ibotok kita do ang kulang marbaju kita berarti habadoron maay. Urang mahargani dirita. So gumalang di rumah iyem modom tapi do maikuburan. Nah, jadi onpe sada gambaran do maon tempat ya na yanggap lang normal atape tempat yang tidak dianggap kudus. Jadi dah kita do rumah dalahi ay ya makitehon na kuasai sibolis iya tapi setan ay ya gabe isegay ni do dirine. Ya makitehon na isakut iya na igari iya tapi paluah do. Jana taridah do humay gabe ya isegay do ay maakulani. Jadi ondo kita ganupan ternyata roh setan itu mau merusak kita, mau membinasakan kita. Tapi ya tondi ni naibata laho mambubai kita bani horja na madiar bani horja na yarasuko ni Tuhan naibata jana paluah kon tonduita. Jadah on masura-sura na madiar na isurahon Tuhan ibagas hadirionta ase jupahan kita bani ya hadameon hasonangan lang jupahan bani hamarsikon halani ya habutakon pakon horja ni ya setan ibagas hadirionta. Jadi on mahita ganupan ase ya ondos kon hita mahadirionta bani kuasa ni Tuhan Yesus. Halani langadong nabuy mataluhon kuasa ni Tuhan Yesus ibagas hadirionta on. Halani margogo do kita anggo kita tetap mengusagahkon kuasa ni Tuhan Yesus. Jadi setan pe mabiar do bani kuasa ni Yesus. Maka kita pe selaku halak na porsaya ya ulang kita mabiar bani setan. Setan do mabiar kubata. Halani ha, halani dong kuasa ni Tuhan Yesus, kuasa Roh Kudus ibagas hadirionta nalangbu italuhon. Halani markuasa do tondo na passing na manrajay uhur pakon pikiranta. Ase ulang ya ragu kita, ase ulang talu kita ibain kuasa ni sibolis in
Marhitehon mangajam kon kuasa ta sendiri. Tapi kuasa ni Tuhan Yesus jana Mariana ni bagas tonduin mahita, asilanga dong be roh-roh nalekan nalaho mempengaruhi kita, nalaho menguasai uhur pakon pikiranta, makurjahon halepakon, makurjahon nalang rusukon ni Tuhan na ibata. Asa kita ganupan hargado kita, ilube-lube ni Tuhan na ibata. Lang marosuh na ibata kita on ibagas hamarsikon. Lang marosuh na ibata kita mago. Ay doa se yon doskon anak ni Tuhan Yesus Kristus, lau paluakon kita bani siding ni sibolis, bani kutuk dosa, na mambayin kita, mendarita, lang pitah i dunia on, tapi dasu bani si magira. Alanyay kita ganupan, inakulongan ni Tuhan na ibata, ulang ragu kita, bani kuasa ni Tuhan. Tiyan lang perlu kita, maronjolan bani kuasa na dong i dunia on. Halani, kuasa ni Tuhan, do mamataluhon kuasa na dong i dunia on. Halani ay yalang palaya guagu hita be kuasa setan, kuasa kegelapan ibagas perdalanan ni gulutaon. Agepe markuasa dunia on, tapi do italuhon ay ibagas kuasa ni Tuhan Yesus. Halani ay pitah kuasa ni Tuhan Yesus manay pakehon kita. Lang pala be mangguruhon kuasa-kuasa na legan kita. Tapi kuasa ni Tuhan Yesus may guruhon kita. Makita tondi na passing na mampargogoy kita. Ase marhagogohon kita mandalani pardalanan ni goluh taon janah tondoy ayma na menguasai uhur pakon pikiranta ase torang lakahta torang paruhuronta janah jupahan haluakon kita na dumay pasirsir Tuhan na ibata hubatta. Jadi tugas ta sunari ay memberitahon kuasa ni Tuhan, memberitahon holong ni Tuhan, memberitahon haluakon na kumba ni Tuhan bagas Tuhan ta Jesus Kristus. Jadi ondo tugas ta sunari memberitahon haluakon ay songon sadadalahi na kunay ay na do may paluwa kumbani roh setan ay na kunay gabi pambarita bani haluakon ay so na do makita baritahon kita mahaluakon na do iyon dos kon Tuhan na ibata hubata ibagas Tuhan Jesus on matugas ta ase ulang sip kita pasal haluakon ay ulang sip kita pasal pambahenan ni Tuhan na bagkal ibagas hadirion taon. Jadi on matugas ta sila kuhalak na persaya. Ase kita ganupan markitehon ambilan on nagabe si renungo konta na parlobe langadong habiaran i dunia on. Agepe gogo setan lang marimbang ay pakon kuasa ni Jesus. Halanyay sedo setan si habiaran tapi sonaha ase goluta totap luhur kuba ni Jesus. Ulang gabe setanon kuma mambayin kita lang boy torang maruhur. Haporluhon kita Jesus pakon kuasani. Jadi on namaningon ipataridakon kita ibagas goluta. Ase lang pala mabiar kita bani kuasa ni dunia on. Halani lang imbang ay pakon kuasa ni Tuhan Jesus. Halani bagalando kuasa ni Tuhan Jesus. Barimbang kuasa ni sibolis pakon haganupan roh-roh jahat na adong i dunia on. Halanya kita ganupan ase ondos kon kita hadirion tahuban ni Tuhan na ibata. Ase torang haganupan paruhuronta. Ase ulang kuasai sibolis kita. Tapi tondi na pasing na menguasai uhur pakon pikiran ta. Baru na padua, lang adong sigogahan marimbang Tuhan. Ibahin ni do pahara-pahara na bagal ibagas geluta. Lobi hubanin na ipangindo jana ipikiri kita. Mananda Jesus lang hape gabe jaminan gabe si horjaon hatani. Agepe tanda setan do Jesus jana iboto do kuasani. Tapi sopat do pe iya makorjahon si horjahon na lang sesuai kubani Jesus. Pengakuan ni Jesus anak ni bata ulang manamin pitahata. Ahado bedata pakon setan. Setan pe itanda do ise Tuhan Jesus. Hita pe itanda hita do Tuhan Jesus. Tapi setan lang rama korjahon na madiar ni horjahon Jesus. Jadi hitaon pe gabi pergumulan mahubata. Angko pitah mananda do berarti dos kon setan mahita. Ase beda kita pakon setan, kita lang pitah mambotoh na madiar, lang pitah mananda Tuhan Jesus, tapi makorjahon na madiar, makagulukon hatani Tuhan Jesus. Ay mabeda ta pakon setan. Angko setan, sibolis, itanda do Tuhan Jesus. Hita pe, itanday hita do Tuhan Jesus. Ibutok kita do kasitongan. Tapi ang kulang yorjon hita sitongan ay, berarti dos kon setan mahita. Jadi on magabe pergumulan bata, perenungan ku bata ase, pataridakon kita tandani hita mananda Tuhan Yesus, maningon guluh kon hita mahatani Tuhan. Tandani hita mananda Tuhan Yesus, ondos kon hita mahadirionta bani kuasa ni Tuhan na ibata. Ulang pita ibotok kita markuasa do Tuhan na ibata. Tapi lang kuasa ni Tuhan ay pakai kita. Tapi justru kuasa-kuasa kegelapan ipake kita. Seolah-olah
itu lebih berkuasa daripada kuasa Tuhan. Asia GP dunia on kita, ulangi pakai kita kuasa ni dunia on. Tapi kuasa ni Tuhan may pakai kita sadoka kita i dunia on. Asi marhabonangan kita. Janah marhatalupon kita. Ilobi-lobi ni Tuhan na ibata. Janah talup may iguran ay mahalak na porsaya bani kuasa ni Tuhan. Napa upatkon atau panapatuluhon marhorja do kaguguhon ni Sibolis batanuanon. Na makorhon kita madabu hubani depresi, ketakutan, ketidakmampuan, kebencian diri, kesombongan, kecanduan, keserakahan, pakunalikan. Tapi kukuhan do Tuhan janah iberi do bata hamonangan. Jadi kita ganupan ya asiulang irajai Sibolis kita. Tandani rajai Sibolis kita rado ay patubuhkon depresi hubata. Ya. So ondalahi na si tano na nakona dia depresi. Ya, jadi ia lang makargahon diri ini. Jadi halak na porsaya hubani Jesus janah ya na mangguluh ibagas kuasa ni Jesus pasti hargahon do diri ini. Yargahon do haluahon na do mayo pa ipaundos hubagas sa diri ni. Jadi on may taganupan asiulang kuasa Sibolis kita, asiulang terjadi depresi, ketakutan, ya songon Sibolis nokan dia takut sangga ia berhadapan bani Jesus. Jadi lang roh ketakutan yang Tuhan berikan bagi kita. Tapi roh yang berani bersaksi. Roh yang berani untuk menjalani kehidupan ini apapun yang terjadi bagas 10 tahun. Jadi alanya kita ganupan mari. Ase dauk maay bagas sadirionta ay madepresi, ketakutan, ketidakmampuan, kebencian diri, kesombongan, kecanduan, keserakahan pakunalikan. On ay mahorjani Sibolis ibagas sadirionta. Maka anggo ibagas ya Sibolis kuasa di Sibolis do kita ijay terjadi ya kecanduan, keserakahan, kesombongan, iri hati, depresi, ketakutan, ketidakmampuan. Tapi justru ang ibagas Tuhan ijay kita marhagogohon, ijay maboy kita sabar, ijay kita boy ya tahan, markatalupon ilobi-lobi ni Tuhan na ibata. Baru kita ganupan kinakulungan ni Tuhan na ibata, ase naha ase boy gabe si pambarita ay manghapkon pasu-pasu ni ibata. Ang kulang ong gayapkon kita sunin bagdal ni pasu-pasu ni lang harga ibayin kita Jesus. Apalagi gabe si pambarita bani kuasa ni Jesus. Halanya ay maningon do makargahon pasu-pasu. Halani ijay do kita boy bersyukur bani Jesus. Ulang manamin Jesus isuru kita laho kumbani dirita. Jadi kita ganupan ya ase songon sadagara may suruh Tuhan Jesus lahu memberitaun hutani sunay makumahita ang kuyapkon kita do pasu-pasu ni Tuhan na ibata ijay do kumahita ra mamberehon hadirionta lau gabe saksi-saksi ni Kristus ibagas perdalanan ni 10 tahun. Baru na terakhir kita ganupan bani Minggu Trinitatis on takkas do bata suna kuasan ni bata ibagas Jesus Kristus nadok Mariana ibagas dirita marhiteton din na passing marhorja laho pamunangkon kita umbani bagay ni hagogon ni Sibolis in. Sengi paturut ni kita lang maharga tapi ilobeni harga nando kita marimbang atapahape. Halanyay ipasirsir ni do bata inagoriatas yanan hagoluhan sisadokan ni dokani lang nagoritoro. Jadi onma gabe sada ya perenungan kubata asitongon ya marhiteton do na passing na marhorja ibagas sadirionta ay managabi gogo kubata laho mataluhon gogo ni Sibolis. Ase hargado hita ilobi-lobi ni Tuhan na ibata. Ya, hargado hita ilobi-lobi ni Tuhan na ibata. Halanyai ya hargahon hita mahuma panubusion na kumbani Jesus Kristus. Haguluhon hita mahuma ay bagas haguluhanta. Ase marhitehon ay lang ipaki Sibolis kita law pasautkon sura-surani tapi ipaki Tuhan kita pasautkon sura-sura na madiyar itong-atongah ni haguluhanta. Jadi onma kata ni Tuhan kubata haganupan ase salinari Jesus mataluhon tondoy na jahat. Ase mampu mahita ya mataluhon husip-husip ni Sibolis marhitehon kuasa ni Tuhan, kuasa ni tondoy na passing na marianan ibagas hadirionta. Ulang ipaturut kita irajay Sibolis tapi tondoy na passing man naman rajay uhur pakon pikiranta. On mahata ni Tuhan naboy ipadasa nami asilambin marondos mahita bani kuasa ni Tuhan daim bata janah ya kita buanglah kuasa-kuasa roh jahat yang ada dalam kehidupan kita. Ase roh ni naibata ay matondi na passing ma na marianan ibagas uhur pakon pikiranta. Halani tondi na passing aido na mambahin sonang uhurta. Tondi na passing aido na mambahin kita bok ibagas dami.
Canah langadong be ketakutan ibaga sa diri ta, kita tidak depresi, langadong be gijang nyuhur, langadong be subil, langadong be domdom, langadong keserakahan ibagas hadirion taon. Halanyai salinari mariton ambilan on, hargado kita lobe-lobe ni Tuhan na ibata, halanyai tetap mahita mangundoskon hadirion ta marhapor sayaon pita hubani Jesus Kristus. Salom mga kubata haganupan, horas